apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Iya Cemil ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, ayah dikirimin video nih ame temen-temennya Bang Baron. Pada kocak banget dah ngopi di kafe. Ah, pada gaya bener dah tuh ondel-ondel. Penasaran pan teman-teman, lihat aja nih videonya. Ini bener kita ngopi di mari. Ah iya Ron, emang apa sih? Nanya mulu lu, kayak karyawan baru. Ini bukan di tempat ngopi orang-orang gedongan ya Li ya? Ya nggak apa-apa Ron, sekali-kali nyobain kopinya orang gedongan emang apa sih? Duh, Li, dingin bener ya Li warung kopinya. Mana ya kagak bawa jaket lagi Li. Bisa-bisa masuk angin kalau begini mah. Dah lu Ron, Nora bener dah ah. Namanya juga warung kopi orang gedongan, ya pasti adem. Lagian mau ngapain? Mau ngopi apa mau ngojek sih Ron? Bawa-bawa jaket segala. Dah, apa jadi ngomong baik? Udah Ron, diuyup kopinya. Kelamaan keburu jadi ager dah tuh kopi. Iya Li, tos dulu dong. Pagi mana? Enak aja Ron? Iya Li, mantep bener Li. Beda bener ye ame kopi buatannya Poindun. Kalau kopi buatan Poindun kayak rada-rada asem. Ngapa ya Li? Lah iya sudah pasti enak kopi di mari. Lah di mari Ron, ngaduk kopinya aja kudu pakai sarung tangan. Jadi kagak bakal ada rasa asem-asemnya. Iya juga ya Li. 2 hours later. Li, pulang nyok ah, udah mau maghrib. Lagian kopi ayah juga udah habis. Badan ayah juga udah berasa linu-linu Li. Kedinginan kali ya. Iya dah, bentaran ayah bayar dulu. Sos, berapa ya? Kopi hitam 2, ame gorengannya 3 biji. Totalnya jadi 56.000 Pak. Eh bujuk buset, mahal bener. Kopi sama gorengan doang 56.000. Ron, muntahin Ron. Kagak rela dah bayar kopi mahal-mahal. Ron, balikin. Weh lah Li, bagaimana ngeluarinnya Li? Kagak bisa.